Bienvenidos queridos amigos, tenemos aquí la parte de abajo de una lavadora en la cual las ratas estaban rompiendo todos los cables. Vamos a cerrarlo con esta malla. Tenemos estas pequeñas pijas de punta de broca, así es que vamos a ponerla. Es muy fácil poner la malla, solo hay que buscar una malla de acero y con unas pinzas como estas. Si no tienen otra cosa mejor, esa pinza de corte sí se puede cortar muy fácilmente. Hay que tener mucho cuidado con unos guantes si es preciso. Entonces de esta manera usualmente las ratas entran a comer los cables más en la parte de arriba o abajo también. Si tú ves que eso es tu problema, tienes que poner esta solución y adiós a las ratas, ¿verdad? Va a impedir que las ratas hagan una vez más de las suyas. Adiós.